Kum 3 val khomu lou a na um nunga. Tua hi na mit hi alang ni lou lang khat in khomu na. Hiche lang hi na mu. Jet lang hi. La sit kit nin teng ka mu dan kisu behseh lou. Oho. International Women's Day kum 2022 melchihna toh goma thilpha bol dinga lhangsapna. Tuni March nisim 8 kum 2022 nikho hin nilhah nidan 6 velin Pi Neikhoting, Churachandpur District, Geljang a um, kum 3 val mitcho tichu khomu talou ana hitan, tuhin insung miten bolthei chana ajen uleh amit langkhat hin kho amu thei tan, mabana amit langkhat in jong khomuna anei thei ding hi ama le insung miten adeisah mama jeng u ahi. Sum le pai dinmun hahsatna ho jeh in aban akijen be thei tapouve. Hiti ahi jeh chun International Women's Day 2022 melchihna toh gomin hiche lhangsapna japha chanin jo khamkhama isakha u, isokhom uva, hepi hi ikithopi diu ham tia alamdangi media mina kineosah le kinemtah a tipna le lhangsapna kahin bol u ahi. Thuchen hetbe nom hon contact 7629984578. Avelin 7629984578. Pu Lalboi Haokip ama hi kijahmatpi thei hinte. Happy. Namin le nachenna khu min nahin sei thei ding ham? Kamin chu Neikhoting. Neikhoting, tua hi Pi Neikhoting toh chomcha khat ikihoulim khom diu ahin, nakho min u hi ipi ham Happy? Geljang. Geljang. Mi seina a konin kaja in nang chu adammo ji e atiuva na. Amit lang jong hatlou ti tobang asei uvin. Ipi jongle mi a kona ijah jong chu apha in na. Nangma kamchang tah a ijah le chun kichen dehset inte kati hi chu. Kipa um e, an naneh tah chu na tuni lhah dinga hi. Kaneh tah chu. Anom e, dammo lheh jongle chun chomcha khat ga tou khom u tin na. Natahsa a itobang bang natna nathoh lal nangma hetthei a na. Itobang bang um am Pi? Tua kanu hi hile. Lha 3 vang chu lhing hi lai ve ta kanu ne, kamit kakibol jou va hi na. Kamit kabol jou. Lha 1 lhing lou lai a chu hung na in. Ahitai, dam thei talou, dam thei talou ahitai ka um. Kasung lang jong chu Sentenpi kanei in na. Keng toset jong kanei in. Kalu jong hi kamit kabol masanga chu na na hi. Katute kasotsah, kasotsah. Pathen jal a chu kamit kahin bol, kalu ne hin kahin het talou pi chu. Oh, oh, oh. Ahile tua kamit nati jeh in na Pi. Itobang a na iti na nakijen ham hin sei tang o. Hiti hi o. Ana chu kakhomu louna vang hi kum 3 val jen khomu lou a kahung um kit. Oh, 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 oh. Ai, tua hi, tukum. Ningkum ti ding ahitai na len kakibol na hi. Tukum ti ding ahitai. Ningkum Christmas kon chan a chu. Kahung kijen le, in jen u le, kamit vang hi, langkhat in kho mu ta chu. Oh, mit hi operation chan nalhun dan ham? Oh, kum 3 val khomu lou a na um nunga. Tua hi namit hi alang ni lou langkhat in khomu na. Hiche lang hi namu. Jet lang hi. La sit kit nin teng kamu dan kisu behseh lou. Oho, oho. Tabang a hi kahe. Namai lah chu ana thoh lal ding um am Happy? Kalu anet net lai a chu kamai tang pumpi jong hi na ji. Chu. Ahile tu tadia chu anat chu um behseh lou na. Oh, anat behseh na chu um ta hi kati le kanu hung net phat na hi. Kalu chang jong khatvei vei le hung na kit ji ve ta. Operation nabolna hi Happy, alhangpi a sum hoi jat tabang na nachai ta diu vem? 10 val ve ta boi. Ahile hiche mitjen na chu Lamka sung ham, ahilou le phai lang ham? Lamka chu. Lamka. Oh, Lamka sunga mitjen thei hi chan a chu. Operation bol thei um na. Apha e. Ahile, tua hi namit hi alangkhat jong chu kijen kit le na ngaichat ham, ipi ti lunggel na nei am tulai tah hi Pi? Kangai chu kangaichat na na nau. Ahivang a chu kanung lang hi dam thei hen lang le chu kangaichat tho chu. Tai katahsa natna ho hi adam lou jeh ahi. Khomuna, mit langkhat in khomu lou bana chu tahsa pumpi jong na kit hi chu na. Ekha, thu chom beh khat nan dong lang na. Nakho het til a chu Christian na nahi jeng u hita ham, ahilou le nakho, nalet nunga Christian na nahung um uvam Pi? Ka cha jong thum lang ka nei hita chu chang chu Christian hi nai lou. Oh, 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 oh. Ahile, hiche lai phat a chu hoilai na na chen uvam pi? Hiche lai a chu, oh. Hiche lai Bongbal a ko ka chen u chu. Oh, Geljang toh kinai mama na. Bung kan jot kit u na. Bongbal a pat na Lhanbung a bana tua i um nau Geljang hi na. Oh, oh. Nupi cha ni le thum nei jou peh a Christian a nahung lut bep mu chu na. Kipa um e, houin na kai jin nam pi? Boi houin chang Pakai jou te hi. Tahi, mit khumu na boi toh, tahsan na jia na. Ahile, hung dam le chun, phatecha na kai thei kit ding chu la na. Kai, kai, ka dam. Ale, na dam tete ding ka kinem e kei jong na. Ningkal devotion ha, tup ma ka tup le ka na, na jia hai. Kon doh thei louva ka um ji chu. Houin na kai nom mong mong chu na. Ka kai nom chu. Houin ke chu. Na hung dam le, houin toh lai in kigamla poi na. Pi jong le, imakho jouse hi Pathen khut na ahi in. Ahi. Tahsa damna hihen lang ipi pi na hi jong le na. Tunia, ka hung kilhon khom nauva ama hi Evangelist Heihen na. Ahi in, ama jong taona in mansah utin. Chuchu nangin jong na ngaichat ding ka kinem in na. Alamdang i media mina, ka pu Lalboi toh, ka pi toh ahile, tahi ka hung kilhon khom khom u ahi in. Jole taona maicham ding jong sem utin na. Keiho alamdang i media team a konin lhomcha hi jong le, jingkah khat beh. Na chadonna ding kahin pe nom uvin chibai bol te o. Ka kipah e pi. Nang dam teitei ding tu hin. I kihoulim nau chu ichan chu nga ta diu tin na. Na mit alang ni a kum thum va khu mu talou in ban langkhat in tua khu mu thei kit na hile na. Alangkhat in jong ahi mu be theina ding tiu tin chule na tahsa, na ting lah na thoh lal ho jong chu damna hung lhun theina ding ijakai Pathen henga taona phat mang u te o. Imacha bol thei nei pouvin, damna jong Pathen khut a um ahi. Hijeh chun Pathen koma taona mang u te. Dammo a nangma in vil thei louva um, natna jal khun a um tamtah um jongle Pakai, tujan phat na nangman Hepa na lhache ho nangman neipui khom uva, chulai muna Pakai nangma in kanu u ahin, kapi u ahin Pakai nangman Hepa tahsa damlou Pakai nangma in atahsa, nangman Hepa aphahsam ho, anunglang ho ahin, asunglang ho ahin, Pakai chujongle amit akhomu kisuh lou amit langkhat ahi nalaijin, langkhat jong Pakai hitia chu hoi behseh louva Hepa hinkho mang ahin Pakai nangman Hepa. Hijeh chun keima hon bol thei imacha kanei pouve Hepa tujan phat hin Pakai nangman Hepa. O vannoi leiset a nalen laiya Pakai nangman Hepa mitchol baina kong ho nangman nasuhdam bangin Hepa tujan phat in kanu hin kapi hin Pakai atahsa damlou nalai ho jouse nangman neisuhdam peh diuvin jong Pakai nanga kataovin ahi. Hepa nangman amit khomu lou jong Pakai nalunghel a Pakai nangman khomu theina jong nangman napeh nalai din Pakai nanga kataovin ahi. Kapi hi nangman Hepa neihin manchah peh uvin lang tahsa dam theina nangman nahin peh a, mit jong khomu theina nangman nahin peh a, Pakai nangman Hepa kijenna a dam ding ahi jongle Pakai kijenna thei ding nangman sum le pai mu theina lampi nangman neigonpeh diuvin jong Pakai nanga kataovin ahi. Nangman Hepa moltah jongle tujan phat na kapiu dinga Pakai kathumna le kataona kathum lhinglou ho jouse nangman neisuhbulhit peh uvin lang kathum khel ho nangman neingaidam uva kathum khah ho dia kapi a dinga damna le phattheibohna hitheina dingin changa chu Pakai Jesu mina nanga kataovin ahi. Amen. Hallelujah, ka chibai boi. Chibai boi. Chibai, chibai. Mi pi kinam boi. Lom, lom. Nadam theina ding, nadam theina ding. Oh. Chibai. Ka kipa le ka kilu. Pa me boi. Pa tak boi. Bol thei ima kanei pouvin. Pathen. Min tha e tha po jongle. Hichea bol khat kalhun peh a le tin chana, hiche chu juia na che le. Chuti lou a chu kipui na. Le, kah la na hepi. Hiche kihoulimnau min ahin het teng le. Na ngailu a, na lungset a, nahin kithopi nom kha hen lang le, iti nahin hol diu hita. Phone number pe thei ding um dem. Nang phone na chai lou jeh a chu, koi tabang ham khat nan hou mat pi nom um kha le, Pu Lalboi number pe thei chu na. Hinge, hinge. Ahile, tulai nungah gollhang khangthah ho na hepi. Khangthah ho henga thumopna nei nom ipi um am phat chom khat hin mang o. Ka touna hin sei jeng. Nge, nge sei o pe. Ahi e. Ka tute ka ampi ho jong. Chujongle i sopi sanggam te ho, achate ho, atute ho geiya hi. Pathen lam ahet uva, Pathen a kipeh diu hi ken ka lungtup lam ahi in. Eima la, imacha seithei kihi lou, i seithei louna kah a, hoima vah thei jong kihi kit talou hi in. I Pathen houna jong naicha hi nalai in. Ahile ti hin, imacha het jong ka nei ti hi ke hin. Seithei jong ka nei ti hi, mi banga thusei thei jong ka hi hin. Ka deisah e ti chu ahi jeng e boi. Ka houlim thei lou dan dan chu mi mol kita mol jeng ka hi boi. I joi sei bang uva, tua langkhat in khun mu thei a, anom ahile, alang ni in amu ahile, hung nom cheh ding hin na. Tichun Pathen in damna toh eima pui diu kinem in, mangpha o le pi, ka che diu ahitai mangpha. Bye, bol o le. O le. Ka kipah na lom lom e boi. Ka kipah uve keiho jong. Kona jong nang ti le. Kei le na pe o, iti ka kitai tam. Pathen in phattheina boh uvin tin damsot jeng uvin. Nge ka kipah uve pi, nang jong na dam sesel ding chu o. Ole, ole.